Umna ve jouse amasapen in chibai kahin bol uve. Tuni khoa ihin kihoupi dingu, TC Network a ihin kihoupi dingu chu ahile, Even Nu Chinkholam, GM FDI Gospel Ministry for Disability India founder nu, Lamka sunga ama ahin. Abana tuni nikhoa i topic dingu chu ahile, Pathen in ihung vil nau ti topic mangcha ama toh chomcha seigil khomna ihin nei diu hintin, hiche seigil khomna hi lunglut tah a apat a pat a achaichan vechai kei dingin amasapen in TC Network min in temna kahin nei e. Tuhin thudohna langa ana lut pai leu hen. Amasapen in henu lam, TC Network te na phat manlu tah chomcha neipeh jeh in kipa thu kahin sei. Tuhin thudohna ana lut pai pai tin, tua kadoh nom chu ahile, Pathen le thilha akikhehna na. Chutah le, Pakai Jesu mina thilha toh kivop thei ham ti jong chu hoitah a, TC Network viewer ho dinga hilchenna nahin peh thei diam? Kipa me, TC Network te le ave ho jouse chunga kipa thu kasei in, avel a thudang hilou Pathen thua kihoulim thei a um hi kei jong kakipah lheh jengin. Ta nahin doh pen Pathen le Satan akikheh dan tile, aneo pen a sei ding chun Pathen le Satan chu akhoh thei in jong khat chu Satan, khat chu Pathen ahi ti ahen, khat chu apha, khat chu aphalou ahi ti ahen na. Satan chu ihet bang uva chu ama jong vantil ana hi. Pathen in avantil ho lah a, toh amun chom chom, talent chom chom apeh ho le avantil akoi ho lah a, amel hoi pen pa na ti tate. Ahilou le aching pen pa hin Pathen adeh jeh a chu van muna kona ama hi hung kisonlha a. Hichu Lucifer kiti a. Hiche Lucifer chilhah jouse chu amaho jong abih abih a na. Mol a cheng, kom a cheng, si a cheng, thingphung a cheng, ahilou le achi chom chom a amaho hi kihom kit uva chu chu Lucifer chilhah Satan ho kiti ahi. Kitin Pathen chu le Pathen chu ahi na. Hi achama hin ahitia Pathen hi adeh ahi, Satan hin adeh jing ahi. Pathen na kitohna ahilou le Pathen thilbol, Pathen thilgon abona amu soh kei, ahet soh kei a. Hiche Pathen chu deh jing ahi, amani akikhehna chu. Hiche Satan dinga chu Pathen in atopna pen a koipeh chu damun ahi. Achu mi tampin damun khu eiho dinga kisem ahi sah uvin akicha kei uvin, kei in ipi dia damun nakicha u ham na. Eiho dinga kisem ahipoi, hiche Lucifer Satan, Pathen nilkal a, Pathen taitom a, Pathen tetpa umna dinga chu hiche damun meidil chu kikoi ahi ti chu. Eihon iha seipeh u khat chu ahi, akikhehna hon chu. Akhuti le mihem le thilha kikah hi, Pakai Jesu mina hi, thilhan jong natoh thei ham ti jong chu nahin sei pai pai thei diam? Vantil melpu a lhagao gilou. Na. Hiche Satan hi ache dan dan chu ama hin vantil mel jong aputna natoh thei. Pathen mina jong mi alhep thei ahi. Pathen mina jong kilep ma natoh thei. Chu Bible a bon um soh kei in hiche chu chapang thu tabang ahitai na, eiho tahsan chate dinga i Pathen houna kum 100 ahitan, Satan natoh le Pathen natoh tia hichu tuchan a datkhen them lou chu tam talou dingin kagingchan. Hiche Satan hi Pathen hin sotlhah ahi jeh chun na, ama hin, ichan gei khat engsetna ahilou le thangsetna adeh da aman a target pen ti da ham chu Pathen natoh le Pathen chate chunga chu a target pen ahin, aman atup pen le damun a achepi dinga adei pen chu Pathen chate chu hichu. Ahia chu hiche aman Pathen chate chu kikhat sehseh a lhep lou ahin, chi chom chom a ama ama hina dungjuiya lhep ma. Chance ala a, nang khamthei nalunglut le khamthei a napui mang ding. Kei chu guchat kalunglut le guchat na eipui mang ding. Khat chu toltha thanop le toltha pui mang ding. Khat chu amaron dana ipi ham lhagao chang tabang, gao chang tabang, vision nei tabang a akigel a jong le ta cha pui kit jing na. Hiche chu aman, ipi ham atup pen chu le vantil melpu a Pathen min pu a na atoh thei hiche chu ahi. Aching aching. Akhuti le laikah chu question chu naga add be leng laiya kadoh nom pen chu Pakai Jesu mina hi Satan in natoh thei ham kati nalai tah chu chu ahi e. Amina, ama min chu kin Pakai Jesu min kakou a le Pakai Jesu min pan in kiting hileng Satan in Pakai Jesu amin vang apat lou ding. Pakai Jesu chu amin apat lou ding chu aman pan nom hih ve ta. Kei na Pathen u kahi, ati thei, ilhep thei hon na. Ahivang aman chulai tah chu, kei Pakai Jesu, itilang ajahna point chu avei chu kibang thotho a na. Tun natoh ding teng chule Pathen mite chu alhep teng le Pathen hou ihi jeh uva chu Pathen min a chu alhep thei chu. Tha nei chu. Ahivanga Pakai Jesu, Nazareth Jesu min in nang kan lhem in, hiche chu kan sei vang chu aman Pathen hi amin pha ati chu. Hichan gei chu aman angap lou ding. Kipa um e le, nu lamlai kah chu, Bible lama mol tah kahi ni jongle, kei het dingin jong hoitah in nan hilchen in, chulai kah chu kipa um in, aban ga lut be pai pai kit le hen tua kadoh nom chu ahile. Masanga pat hin, Pathen lhagao vin ihung vil uvin na. Ihung vil uvin thu tampi Pathen in nanga konin, Pathen lhagao vin nanga konin hetsahna napen, tuni chan gei in, apat apat in kakhol in, na, apat apat in keihon jong, coverage ho, ipi ipi ham ho, kani bol uvin, kakhol khol uvin ahile, keiho het dingin jong tuni chan gei in ache khel um naipon na. Hijongle tunia kamudoh kit khat chu, mi themkhat hin, Koupuru lengpa le Lord Shiva ahou tauve, tia Lamka langa um hon, ahilouleh, langa um hon tia lekha kijih jong kimu ta, hiche hi nangin ipi ti donbutna napeh thei ding ham, nan hilchen peh thei ding ham? Eiho hi iphal thei dan u chu. Net umlou vanga chu message a khu. Kei min mong mong a kijih jong, keiman kakilem u khu ijat ham khat um ahitan. Aboina pen u chu, kei hin nasam u nakan lou diu, bel nakhup lou diu, ahilouleh, napon khon ho nasat tan diu, ahilouleh, niseh nakikhi diu ti ho bang, message kei min a noiya baichen khu lam ati uva, ajih u dimset in, mihon kei in thot ji teng le kamudoh jin na. Hiche hin mi tampi hi, hiche Koupuru lengpa toh Lord Shiva chungchang thu hin aboi uvin. Adeh din tu hin, news ho ivetna, WhatsApp group dung ho, message kithot ho ivet le. Chule tanan sei bang chun lekha thot jong kei kom ni ahung lhung in na. Hiche hi ham hilou ham ipi ham tia ihung dong jong um in. Eiho Kukite hin, tu hin, ibon uvin hilai GMFDI office muna konin Koupuru pa ihou gu tauve. Tia meeting anei uva, kithugahna jong anei uva, lekha thot jong na. Amin iso le nu, amin jong so mo pon lekha thot mi jousen amu hin na. Reverend Henkhomang hin Dino Touthang ati ho group chom chom hin aso chu nang jong namu ding kei jong kamu in. Hiche chun ken, Pathen koma katao ve kakipah e ajeh chu. Lunghanna ding jong aumpon, ngaisetna ding jong aumpon na. Hiche lekha thot ho jeh a chu boi ding jong akihipon. Ajeh chu, itahsan u chu ipen a pat a Christian kihi ahitan. Chapang cha kivang Pathen na in tohna jong kum 30 hung lhing ahitan, umdan chu. Chujongle, tuni dung jan ni dunga, tuchung gal um jeh a mol chunga kakitao a, Pakai in hiche hiche sei atia, boi ho akihipon na. Hiche lampanga sei ding chun, hiche chu Pathen in hentin, lhagao ijat ihuhdoh uva, ijat mang ham ipi ham ti chu, vangam ni le bou kihe ding ahin. Ken vang amaho demna lekha le amaho demna message chang khat jong kajih khapon, amaho natoh pha ham phalou ham jong kakhol khapon, kei gel a chun Reverend Pastor khat ahiuva, houna tong khat ahiuleh, nampi dinga ipa khat ahiuve, lungmon khat aume, kakipah e Pakai na, miching mithem, Reverend Pastor hijat neipeh u hin nanga ahi ti chu kei kataona ahi jengin. Amaho chu akhutin akhatin ti chu kam khat jong mi koma kasei khapon, lekha jong kathot khapon. Ahivang amaho chun ngamtah in kei het ding le laimun tan an lekha jong anjih uvin, chule, ipi ham thu tampi jong akihe in, hijongle akhoh poi ahi ti chu. Ahinla akhohna khat chu mipi ata lungchepna nanei a nahung doh pau chu ahin. Hiche Lord Shiva le Koupuru chungchang thu hin seichen ing kati. Iti ti ani message ho kamu le kanui jong ajang amin. Amasa interview nahung bol in kana sei te, hiche gal um ding thu kana sei in na. April 27 a hi, gal um ding thu hi, hiche kaumpi pa Robert Gollhang pa hin. Ama tu khun Bible sim a taona mangcha pang ahin na. Asun ajan a Pathen toh kihou a, ama mi hina person ijat ham khat tahsa lunggel that thei mi ahin. Akam a mi dem lou, atheng lou kuva beri khaini ne lou, chule mi demna thu sei lou, ei tabanga lhasam mi ahipon. Hiche chapang chu, Unconscious ti leng, ama a mi hina chu athi tabang ahitai. Na, kho ahe tapon, ana alhu jong ahipon, thilha vop jong ahipon na. Ama kon chun, hiche Pathen in akamchang tah a eihoupi nau o hi ijah u ahi bouvin. Kei kakiphon a kin gao kaphon ahipon. Hiche tahtah chu ahet them lou nau. Kei hin gao thu kasei a, ahilou le evangelist pun gao thu asei a, Pakai in kakoma hiche hiche asei e tia, kin thu kasei khat jong aumpon tunin. Pathen jong ahen, nahon jong naheuvin, ahung mi, mipi sangin jong ahen. Kei mong mong in Pathen in hiche hiche eimusah in, hiche hiche asei ti kasei pon. Hiche chapang kama kona chu Pathen in thu ahin sei a, gal um ding hi ana kihe ahin. Ahile hiche hin, tuni chana Pathen ihou uva, itao nau chu ipi ham? Pakai, Satan neidaldoh peh uvin. Satan neinodoh peh uvin. Satan khut a konin kasopite hin sol in tia houna tong ho ikah nau chu chu hichu. Ahile Satan chu itobang bang um a koi koi a hoiche ham kati na. Ahile Pathen thangvah ding teng le Pathen Lhagao Theng in hin solpin, Lhagao jao louvin ding jou pong kati ti chu. Ahin sol kham namu kham? Khat beh chu Pakai Lhagao Theng ahin sol in, o tin sei le hen. Na akikah chu kati chi, themkhat hung kol jep in tin kahin sei chetna ding ahi. Ahile, hiche Koupuru le Talot Siva aboina pen u. Hilai muna hiche chu kihou a tahsan a agel pau. Adihlou dan dan chu ahet them teng ule Pathen athangvah diu ahi. Igamsung u boina hi einin ihet lou vanga chu. Achih dan chu thilha hon ahet u chu. Ajeh chu tahsan chate dou dinga kigo chu step la masapen chu thilha hi chu. Hiche thilha chu Lot Siva le Koupuru chu hi chu. Hiche Lot Siva le Koupuru chun thilha teni chun ahet lut lut lhon a igal um diu ahet lhon chu. Manipur a Koupuru houpa toh Lot Siva houpa chu kihou lhon chu. Hiche tahsan chate Christian te hiche houin ho hi kisumang le ti chu thanopna nei lhon chu. Le hiche thanopna hinpe chu koi ham? Hiche Lucifer chilhah, hiche Lot Siva natiu, hiche Koupuru nati pau chun apeh hi chu. Eiho suhmang theina tha chu apeh hi chu. Ahile Lot Siva le Koupuru toh eini ikikheh dan chu hin sei kit inge. Van le leiset neipa Pathen in amantam pen le asang pen a akoi chu koi ham nahet kham? Na, gel u te kati chu koi ham tunia? Pakai in a-it pen le angailut pen le thil jouse lah a chungnung pen a atun chu koi ham? Oh my God, tuna kakipana pen ken kipa thu kasei chim ji louna ipi ham? Chule koimacha kakichat louna ipi ham? Thilha ho kakichat louna ipi jeh ham ajeh um a chu. Van le leiset neipa Pathen in, vana van khopi gou ati khu, agou khu. Tuna hiche leiset in hiche imacha lou chu van gou athupi na. Kagou lo ding kacha ti chu kei kahi chu, nang nahi chu. Eini ucha hi chu na. Athupi dan dan chu. Kichop ma pre, kipa la bou sah di chu hoi. Pakai thangvah di bou chu. Kagou lo ding kacha atia, agou lo ding le. Leiset a ganhing namkim asem a, asem chai anukhah pen a. Hiche ho jouse vakol dinga, thunei dinga koi chu koi ham? Eiho ahi kit u chu. Vau, athupi dan dan chu. Ata abonna leiset chunga gou jong eiho jah ding, neh ding, eiho dinga akoi thaneina lhingset na piu. And ala second a van gou itiu chu na. Van gam itiu chu koi ta ham kati chu, kei ti chu, nang ti chu. Van gou eikoi piu chu hi apan. Sana khopi, alou a loupi, ahitia gilkel dangchah um talou ding, natna um talou ding gam chu. Tuna Christa jal a mal ta ho jong nache tau chu la, um u ta chu, eihon iche diu chu. Hilai mun lo dinga atip chu, tuni chana khat cha umlou, nang le kei ihi chu. Ahile nang le kei tuna hiche gou lo dinga akoi mai mai hi tam iti le, eini veng ding le, eini don dinga, nao don dinga koi eikoipeh kit nam kati chu. Vantil hatpen ho eikoipeh kit ham chu. Hallelujah, Pathen kathangvah. Lengpa chate ihi jeh uva chu eidon ding jong helper inei kit u chu vantil ho. Vantil ho chunga eikoi lou piu chu Pakai in vantil ho chu eiho don dinga koi nalai. Tuna houna tong tampi vantil kicha jong um nalai, ama sanga len a gel jong um nalai. Thilha jong ama sanga len a gel um nalai chu. Vantil ho khat masanga Lucifer ding thei lou pi chu. Akhuti le ho noi lang pi ata chu thilha chu. Einin ihou thei le, einin ama chu ikichatna ding lampi um talou chu. Ajeh chu hepa gou lo ding le acha eini phatna chu Satan in a target pen chu achate hi chu. A Target pen chu achate hi chu. Hia chu Satan in eiho eisukha got phat nauva chu, eiho thana ding plan anei phat na, eiho thana ding thilgon anei a, akihouto chu Manipur a limpen pa toh, Koupuru pa toh, Lord Shiva kiti chu gam som le gam sagi in, hiche chu gamdang a um hon hen tin, einu te ho chun ipi hi, he hi, he hi ve toh. Lord Shiva thaneina hi mi sugam thei chu. Mi sugam thanom. Phatthei jong boh thei. Na, gam som le gam sagi in ahou khat hi chu ama. Ahivanga, Kuki chate ahilou le Christian te tahsan chate suhmang na ding, houin halmang a tahsan chate suhgam na ding program um hi ahet chu, ama plan chu. Pathen in ikou nau ti chu, ikou na diuva chu Moses chu ajah tina hi chu. Pathen chun ipi dinga chu Lucifer jong ahin sahsah ham ti taute mingol thusei kisei le. Lucifer chu suhmang thei talou ham, ipi dinga ikah uva itao tao a Pakai neihuhdoh, neihuhdoh nitiu ham kati chu. Huhdoh ngai ngai am na, amaho thusei kitho le. A Satan chu umda sah le kichai hitalou. Aum jeh a chu Pakai in ajah hi chu ama chu. Igam sumang ding, nam sumang dinga. Ajah phat na chu, Pakai in achate a-it pen te chu, amit khoikha ho jong aman donbut. Eitohkhah diu, eiho suhgam na ding program aum phat na chu, Pathen in avantil ho asol a, number one Koupuru pa hena, Hepi, na Pathen un eisol ahi. Gal um ding thu kasei tan ati. Pastor khat hin pui tahtoh, kei kom beh a chun sei tahtoh, Pathen lhacha kahi a. Ipi dinga chu chu, ahin kaidoh na hilai a chu chu Koupuru pa, mi hilai Manipur pumpi na houpa chu ipi dinga kakoma chu hung dilsu ham kati chu. Kapa ahet hi chu, achai hi chu, ahet hi chu. Dilsu a kiphalam pumpum a, Manipur gam boi ding hung sei chu. Vantil khat chu alha pumin sol tahtoh, ahilou le Reverend khat, Pastor khat ahilou le keini jong chu ijang hon tahtoh ipi ti ham kati chu. Ahi chu keinin Kuki te suhgenthei na ding, Christian te suhgenthei na ding lunggel kanei hon lou jeh a chu eijah hon lou. Asugu, asuboi gu pa, idea nei pa, hilang pumpi na hou a, anop nop bol thei pa, thaneina nei pa khat chu Pakai in neocha khat na ikom uva ahin kailut bou chu. En abana Manipur gam bou a thanei jeh a chu aman adang ahet lou pi chu. Lord Shiva hung kit ta chu. Lord Shiva chu hung a, adang acham a vantil hon agamat, agamatsah chu Pathen in. Ahung lut kit na, kei kamin Lord Shiva ahin, nangho sumang dinga kigupa kahin, gam pumpi a vaihompa hin tildoh le, gam pumpin ahoupa a Pathen chu kahin, ken thaneina lentah kanein, hijeh chun keiho sese jah a, nangho suhgam na ding lunggel anei hin, na Pathen u anom tapon, keiho sanga len ahi jeh chun, keihon kanil jou tapon, aloni kahe tapouvin, nangho jouse sumang ding kagot lai tau na Pathen uvin, namasang uva kineosah tah, kiphong ding le kahinau sei dinga, in kailut nahi ati. Okay, nan kailut le ipi ham ta. Ipi jeh a lai mun nalha nong. Thil chu bang thil alen chu nei le Reverend Pastor ho, houin len dinga kakiphong tong o. Kakiphonna ding ajeh sei nge ti chu. Kamite, kalenggam sunga thilha ho, doi ho, kau ho. Na, hiche ho jouse, hilai mun a hin nalhem hon in chi hila. Na, chi, doi hi chu, na, doi lai chu, chi hi. Chi, i mu doi lai chu hi ja. Example hi, chi, atam jo kipai ta chu. Jania jong gup lang kalhem hon chu. Ahoubung jong kadoh jiji hon a doi kasut hon di phat le na. Hia chu, chu ho jouse nasut lhahpi hon a, mihingte tha dinga kakihoitup jouseu. Adoi a nasut hon in, nahuhdoh hon in. Kau ho jong kau kahi atiuvin, thilha hon jong thilha kahi atiuvin, si ten jong si kahi atiuvin, Koupuru ten jong Koupuru kakitiuvin. Kahi hina lai mun a nei kiphondoh sah uva, nei mat uva, nei suhgim nau mun ahi jeh a chu, tu chunga jong hilai mun tilou mun dang kajang thei pouve ti chu. Koiman eikiphonsah thei pouve ti chu. Keiho a kon hin nei huhdoh uvin, nei huhdoh uvin atiuvin, keiho eiman ngam aumpoi ti chu. Kakisei phat hilou chu Pathen loupina da kasei chu. Hijeh chun Pastor, Reverend, ahilou le hou natong missionary ahilou le minu mipa haosa lentah tah ahi vanga, keiho eikichang ana ahi ti chu. Tuna jong lai mun a hung ngam lou nau hi kicha jeh u chu, chu chu maisah u chu. Eikicha uvin ahile, eikicha ho koma chu iti kiphon dam. Nei mat nau, nei suhgim nau, nei hal nau, ami ami a kithola lai a, kakam kakam a nei kiphon u, nei suhmolpho nau mun ahi ti chu lai hi. Thilha te dinga kamolpho nau mun ahi jeh a chu, tuna leng lentah kahi vanga hi, na Pathen un eihin hen lhom a, Kasohte masanga neocha khat na natohgon na kakisei ding tia le, gal kabol ding thu kahung sei ahi. Hiche chu keiman Hindi pao a, nang pao kahepoi ti chu, thilhai vanga chu, kidang tah chu chong chu. Pao le adoh ding a ikou pru pa hi ikousah chu. Lord Shiva speaking chu aman translate abolna dingin, hiche gam a alenpen ahi jeh in kou pru pa chun kapao hung ledoh peh hen ati chu. Pao le hi chu kou pru pa hi. Kou pru pa chu hung lut ngam lou chu aleng pao amu phat le, apao chu aledoh ding phat le, ahung kouva, hiche a chu gal um ding dan le gal thu le atohgon jouseu hi kineosah tah hepan ahin hena, eini masanga akiphonsah. Hiche chu Pathen lhacha dihtah na namu le nakipa ding chu. O, itao tao a kum 100 Pathen ihouva Satan henam ta chu la. Satan nahen kha lou. Ipi taona naman o. Hepa, nidaldot, nidaldot tia chu tao ding lou pi chu. Kasopin tong kha Satan nang ipi nem. Kapa cha kahi chu ipi ham ikitham ding. Mat ding chu la. Noro ding chu la. Isopiu tha gam tau hi la Satan hon. Doi lai a ngol a vah gam tau hi la. Hichu chu mat ding khen ding chu Pathen natoh kiti chu. Satan chu kichat ding lou pi chu. Eiho inoi lang uva thumna hi nalai bou chu. Pathen banchan a kison lhai vanga chu athaneina Jesu mina abona ihal dih thei u chu. Hia chu hiche Lord Shiva le kou pru pa hi Pathen in gal um dinga amani pangkhom hana gal asat gon hon chu. Kapankhom nge nge le ni ni jong nahin lou diu ahi. Eiho ho khu tha kapeh uva, gal bol thei kahi uve, mi phalou kahi uve ti chu. Thupha mong mong le thilpha mong mong kabol thei hih uve ti chu. Mi sunga kilutna, mi kithatna, kisuboi a, kisugam a, gal um teng le keiho kakipah u ahi ti chu. Ahile tuchung gal hi, na Pathen un, keini hi eihen kalop hon in, hiti hin eihen hon tai ti chu, ahung kivetsah ahi bou chu. Chat thei louvin kaum hon tai ti chu tai. Meilhei hon hou ding ahol mo ta chu, kou pru pa hoiya um ham ti chu. Pakai nahen tuma koi ta chu. Gamvaipo pan thu atan gon ahou gon a, a Pathen chu ahenpi chu Pathen in. Keinin kahen hilou pi chu. Eihen tai na Pathen in ta hung vetsah ji chu. Hiteng chule athilha ten introduction ahinau ahin kiphon a, Pakai masanga ima hilou dan ahin kisei a, nangho Pathen chate masanga jong kading ngam poi, kahin kicha uve ti chu. Kahin tham ji kho la, Jesu mina. Ta katoh kha hon le kipeh a, sai sai ta peng u chu. Nakihen nam, kapa chate natoh kha lou, van gou leiset abona keiho thanei nin, nahung kikum lou ding ta kigih hi chu. Ahita chu no le, athilha chu, Pakai thilha chu nidaldoh pin ti bou itao thei uva, thilha imat chu, ai, adih poi e, chuteni khun, lhagao dihlou in natong, ati kit uva, dem kit u YouTube ma mu jongle. Athilha chu koi hon nodoh ding taule. Ano thei khat bih pen lou ham kati chu Kuki sunga. Kakipah e, thilhan chu kachanu asuh ngol a ta matdoh an khu press talou ti ti khat biang hi te. Kahi hi ti dan a, thilha nodoh lou le koi nanodoh dam ati kit uva. Pakai Jesu hung chu miten Beelzebul atiu chu la thilha nodoh phat na. Ahile chu thilha nodoh theina chu Pakai in eiho already ahisa chu nang nanodoh thei, ibon uva inodoh thei u chu. Achom beh evangelist pastor khat, mang hin nei khat, vision hin nei khat in anodoh thei ding tina lou chu. Koi hile Jesu Christa tahsan jouse chu Satan chunga vaihom ding chu. Thaneina pi chu. Hiche chu bang ikipa lai a, ami kineosah tah hung kiphong hon a, kei na Pathen un hepi gal um ding ahi, hiti ding ahi, khati ding ahi chu. Vantil ahin sol thei chu. Ipi dinga gal bol gu teni chu neocha khat ahin hen tuma ahin sol ham kati chu. Pathen natoh hi chu, chu chu. Akam hon a kei Lord Shiva, kei kou pru. Ahile amani kihen lai ta, China pa hung kit chu. Athaneinau Pakai in ama hi ahen tup me ti phat attack ahin bol got chu. Hindustan attack ahin bol got nai. Vantil ho che uva China pa chu ahin sipdoh. Aman hepha hih ve ta. Pathen chate van le leiset a alenpen ihinau. Kipa ding chu me geldoh tang. Na, thusim hilou pi chu live chu. Ahin mat tuma, ahin henna laiya hunga, jana apeh a. Kei jong na Pathen uvin, kanatoh kathilbol le, kahoimona ho, kamite koma, kachate koma, tahsan chate, Christian te koma, nakiphon ding tin, kei jong insol in, lungset tah in nei engbol hih uvin ata, ta hi kicha chu ta hi bol a. Nang natoh ipi pi, mi phalou nang jong tha ding ahi kati chu. Ipi dia thilha te hung kiphong nei vam laiya, nangin kamiteu, nasuhgimnau le, na engbolnau mun a chun, na Pathen uvin kachate sanga neo nei ve ti, vetsahna keiho hi, eihen tom uva insol u ahi ti. Khuti le aphai. Gal sung sese a, nang nakikum lou diu, ahung kikum kum chu kahal lih diu ahi na. Natoh thei lou diu. Ahi chu ahen chu ahung hetsa. Hiche jou a chu Pathen in ipi asei em? Ka kamchang tah a keima tuna hung kiphong ding kahi. Satan thilbol thei thanei sese chu ahen tum jou a Pathen in akamchang tah a eihoupiu chu. Tuna thuphong hi lhagao hilou chu Pathen kam hi chu. Direct Pathen kamchang hi chu. Hiche chu ahethem lou hon ahethem lou ding, ahung hon atest a amu a, lhagao mitlhi puma ve hon ahethem uva. Delhi lang, Bombay lang, America langa, New Lamka langa lou le, Tuibong langa lou le, Kangvai langa, ni nga kisel cha kha, Pastor Reverend ho natong missionary keiho ti hon he hih ve ta. Ahet nom le hung hen kati chu, houpi nge kati chu. Ahile hiche chu, ajeh chu athil aneo pen akao ban man thei lou chun ipi ba ahet dem kati chu. Kademna hilou pi chu. Kao beh a chu nodoh thei le chun, thilha ni ipi sa, Pathen ipi sa het ding ta chu. Tuna eiho ni hou le itahsan u le, hilai muna thuphong phong jeng hi, Lord Shiva le Kopru hilou pi chu. Ahung kipat ding khu le, Pathen lhagao in houpi ding tiu le, imelma sese khu hen in tin in vetsah ve ta. Thaneina chungnung pen eimusah. Hiche Satan jousen nanoi uva he nao, kicha hih uvin, kahen tup tai ti vetsahna hi chu. Hiteng chule Pathen in achate dinga, athu loupi in phonpiu chu. Kei na Pathen u kahin. Khang hijat ham a jong ana jah kha lou. Khang hijat ham hung lhung dinga jong najah kit talou diu. Na Pathen in kakamchang tah a kahoupi nahi ve ti chu. Hiche ati teng chule gollhangpa chun kho hena, Pakai in chu sei e, Pakai in chu sei ti lou pi chu. Ama unconscious, ama atahsa mihing hina tha ji ta chu. Kho het talou pi chu. Ahung lipdoh teng le, henu mi hijat lai ipi kana bol ham ati chu. Ahilou le ipi ham alhim ho ho hi a, houin sunga lam a alhim um khu le na kioimo lou pi chu. Alhim ho khun athilbol u khu sense anei u chu. Kabol hi adih in, adih pon, kakicontrol ding, halam a kalam le kalhuh ding ti ahet u khu le na. Hiche chu hilou pi chu. Hiche sense chu anei talou. Pathen in speaking a sumkon a kajah dia kam hi atahsa imacha kalo lou ding. Na, cheng khom thei lou pi chu umdan chu Pathen toh, thil ho chung kitho uva, pol liu luang kihel uva, eu hilou pi chu me. Hiche thanei ho jouse chu Pakai in kahen e, kicha hih uvin nanoi uva he ti eivetsah. Ahen tup chana Pathen lhagao in eihoulimpiu chu. Bible chang ana eihoulimpiu chu. Jania jong Jeremiah bung 6 na, khatvei a Second King na, umdan chu, tu jingkah Pathen thu ngen chang eihoulimpiu chu. Heichang tui lah a hung kiletdoh, Pathen thilbol kidang ho, kamite kaumpi ding ahi ti ho, thil jousen phat anei e, ahile Abraham jong chu, ipi dinga Pathen in aleitol a chun achapa chu that tah toh. Aleitol a chun maicham sem tah tah. A indan a maicham semna nei chun sem tah tah, achapa chu sat lih tah tah. Ipi dinga Moria lhanga kou la? Ipi jeh a chulai mol a chu kou sese em? Thupeh. Thupeh chu ajuina dinga sei. Moria lhanga achapa maicham le Isak maicham dinga kou chu. Ataona bu chun nei tah tah la. Aleitol a chun leitol leng inpi thupi tah um ding chu. Chun nei tah tah, anei lou pi chu. Jesun jong select anei chu la. Ipi dinga leiset chunga mun chu jat nom a, lengte in khat alou le, na, houlhacha te in khat beh a chun hung peng tah, ipi dinga Bethlehem bong bu alhen la. Pakai thupeh chu mun hi chu. Hiche banga chu tu chunga Kuki nam mite dinga, tu chung thilsoh, hilai mun alhenna a point hi chu chu. Kisei phat jong lou, kisei se jong hilou. Thil ho natong ding jouse Pakai in ahen tup masatna, ahen chai keiya, achate noiya um ahi ti eivetsah uva. Kakipah dan dan chu. Kho kahe lou. Leng dang dang jong hung hen kati chu. Kol lengpa jong hung chu kisom le kithum ahin kou uva. Tuikanga nu jong hung chu ngaidam hung kithum soh kei u. Hiche chu koi koma thum am tile, He pan, kachate hi achungnung pen, van gou lo dinga kalhen, alen pen in nathou jao am ta, hichu sugenthei ding le sugam a kigo sese ta hen hichu. Nahethei uva, kipa jo ding chu me, Pathen thangvah ding chu me. Kitao tao a thilha, thilha kitia, jukham pa chu thilha kimu a. Number 4 kham pa khu thilha kimu a. Huhdoh ding jong kigel kilou, amang chu kikicha kit chu. Hita thilha banga kicha na. Hia chu chu jong hi kicha behseh uva, sut lou vai koi le. Hiti tamdoh ta chu. Koi sut ding le chu hi. Tuna lekha thon hin jih ho chun sut tang u no, miching nahiu le. Na houbung sunga, na gambih sunga, jantra mantra chu sut tang. Doi a kihen ho chu nodoh pi tang. Lekha najih a table a ngai tah tah najih thei a. Nang jih chu tua najih jeh a keiman kum 30 kan toh ta chu. Kum 30 a chu kan sut pan ta chu. Chule cha chu Bible chang khat jong kavet nom in mun khat mun ni hin a. Hiche lhagao ho chu, ahilou le hiche thilsoh ho chu, tuna hi, lekha thon ham khat na najih a, ahilou le, mipi ham khat na nangman, nan jih a nan sei sanga chu Pathen hou hiu chu. Ahile Pathen hou te dinga chu Bible a um chu, ipi asei em tile, eiho dinga bona um soh kei chu, chulai ipi asei em. Pathen lhagao, chule Christa dou lhagao ati chu. Hiche lai hi patep theina jong tha eipeh u chu. Ngaite nanghon, lhagao tapou chu tahsan hih un. Ahin amaho chu Pathen a kon ahi ahilou hetoh dingin, lhagao ho chu kholtoh in patep jiuvin. Ajeh chu vannoi leiset chunga themgao lhem ho tamtah asohdoh tai. Hiche hi nanghon Pathen lhagao chu nahet dingu ahi. Jesu Christa chu tahsa a hung ahi ti janom lou lhagao chu Pathen a kon ahin, Christa chu tahsa a hung ahi ti janom a lhagao chu Pathen a kon ahi. Chule Jesu jada chan chu Pathen a kon hilou ahi, amatah chu Christa dou lhagao ahi. Athu umchan najahsau chu ahi. Ama chu hunga ahitai. Chule vannoi ja a um pet ahin, kanaote ho nanghon Pathen a kon nahiu, chule hiti ho chu naneh jou tauve. Ajeh chu nangho a um pa chu vannoi a um pa sanga chungnung jo ahi. Amen. Eiho a um pa chu vannoi a um sang chungnung jo ahi. Hiche lai hi neocha deisah nan topic khat hin nunglah ta ding e. Hiche thu kijih hi Jesu Christa pen chungchanga kona Pathen ahile ahilouna akinelnau thu hi chu. Tunin eini chu, hiche Juda phat lai chu eini hitia in um ta chu. Ahile nungah khat hi hung gai di chu. Mary hoina mun theh jinu, mi nunnem nu chu na, lhagao mi ti tate, mi phanu chu hung gai ta chu. Ahung gai a hi, a-oi a hung sohdoh naocha chu nangin Pathen ahi nati chu. Ahi chu nangin Pathen thu nahet jeh chu themgao kama nakisei. Na, gao thu nakisei chu natahsan jeh chu, ahung peng ding chu Pathen hiding ati phat na hi, hite tente ta natahsan chu. Ahile kei hin tahsa lungmin a kavet jeh chu, a Mary sunga chu Pathen ahile kei sunga peng jong hitah tah kati le dihchat chu. Kiboi u chu cha hi. Jesu chu tahsa hung peng in mihing ahi ati chu. Hiche tahsa peng mihing Pathen ahi ti janom chu Pathen lhagao a kon ahin, ajanom lou chu Pathen lhagao a kon ahipoi ati chu. Ahivanga imu hon chu kibang a chu. A-oi, nungah oi khat na hung peng a, nangin Pathen momo nati ding. A-oi jong mi peng a in, ati kei sunga peng chu Pathen hilou a, Mary sunga peng chu Pathen hidoh. Kinel u ta chu. Ahivanga nang chun lhagao a bou nahet khen ahi jeh chu Pathen ahi nati thei chu. Akin kamit a kamu jeh chu kahet khen thei lou. Ahile hiche chu iti a hung kicheh em iti le. Mary hung gai a, hung soh a, ahile Jesu Christa chu kum 30 val tahsa mihing hinkho aman ta chu. Hitia Pathen thu asei a tou jina, nanun nakou ve ati le, hilai a tou ho hi kasopi kanu kapa ahi ati. Ama chu, o, kanu nei kou ham ta lhai lou pi chu. Naocha ahivanga chu Pathen hi chu. Hiche ana toh le, hiche tahsa mihing a um pa chu Pathen ahi ti a natahsan khe chu nang hin. Kei chun, ai la ho tou a chu chapang ho houlim kit na Pathen kiti kit kate. Athusei thusei ho kilit se kati kit chu, ikikheh hon dan chu kati chu. Ahile asei chu, itia hung guilhung a kihebep am tile, kathi ding ni thum nia kathodoh ding ahi ti chu. Vau, vau, veu te, veu te, kilhagao mi sah dan dan chu, kathi ding kathodoh ding tin hichepa hi vet ding kati chu. Nangin thodoh ding ahi, aseisa hi nata, natahsan kit chu. Ahile tuni chana athodoh a chu, ama chu Pathen ahitai ta, natahsan det ta chu. Ken tuni chana katahsan lou pi chu. Na, Matthew 19, 11 na vele chun sei ve ta. Tuni chanin atahsan thei tapouve. Atahsan lou dan dan chu athodoh pet ta amu chu. Jesu athodoh e ati dingjang pana amu hi a. Hiche chu sum a kilah uva, athodoh poi ati uva, mipi gatilset uva. Ho, themgao ho gakimupi uva. Asei jui hin ahung podoh tauve, athou hi ati u chu, ajou jou sei u chu. Ahile ajou jou sei chu phabep in atahsan uva. Ahile kathodoh ding ahi tia seipa chu, athodoh pet namu lou vang natahsan chu, athodoh e ahi nati chu. Lah tou vam nia chu, atahsan lou phabep in, amu kit u le, hina ho antiu ta chu, hicha chu sosang uva, boi uva na. Akhuti le Peter ipi kabol ding tam, nana seisei a katahsan hi a, i kati ding tam o kahung ti le. Eihuhdoh nau min chu Jesu ahi jeh a chu. Pakai khat seh ahi jeh a chu. Nazareth Jesu min in baptize kabol un nati chu. Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen hi chu. Nangin Pa phatna gaophon jong nana tahsan. Chapa phatna jong chu natahsan. Kei dinga chu phat um talou chu. Hilang kana tahsan lou jeh a chu. Hia chu apet tah a donbut na, nalungkhel un nang Jesu min in baptize chang un nati chu. Hiche kikah jong boi mission dimset ve to. Ithu het lou dan dan chu kati na chu. Mi kadem hilou pi chu. Hiche a chu atahsan uva, Jesu mina Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen aum nai ti chu, langa na tahsan lou jong chu kilah lut uva, tahsan baptize achan chu. Na le, vetong apen na pat na tahsan uva, athi a thodong tahsan kilou, lah toh am phat na chung bui uva chu, Pathen ahi ti ana hetdoh phat uva. Hiche bang banga chu tuna I don't care, na kin kho kasah lou pi chu. Anop nop suvin ta nop nop jih ta ve ta. Pathen thu tan diu ma chu. Vaihom di ma mu soh kei. Pathen thu ipi ham, akitong ipi ham. Kum 30 lhing ta chu, doi le kau kan sutna. Jesu mina, amen. Kei thaneina vang khat cham lou. ABC jong kahet lou, kei ABC a jem khote bou kahet chu. Imacha cha kahet lou, ahivanga. Ka Bible hiche hi, kasim sin hi jat ham khat ta ve ta. Pathen loupina dinga kati hi. Hiche hi, iga jil a het ding hilou pi chu. Lhagao a het khen ding bou hi a. Hia chu ken koima kakichat deh lou pi chu. Ahile Pathen na kiti chu a practical a toh ding bou hi a. Hilai a iga dindoh a i degree asan jeh chu Pakai lunglhai lou pi chu. Jania Revelation hunga sei chu. Kalhacha tampin achihna eiho hon vana mun anei poi. Praise the Lord, Pathen kathangvah. Kalhacha lah a neopen ho, min ija koi lou ho dingin van gou atam e ti chu. Pathen kathangvah. Hiche chu, hilampang chu hai khat da tau tin ma a, nan question jeh a chu, lekha thot kimu ho, demna thu kisei ho, ahilou le. Hiche tuchung boi a, Lord Shiva le Kopuru chungchang thu chu chu, nan doh jeh a chu kasei hin. Amaho sese hi, Pakai in, eiho noiya um hetsahna, ahen uva, hiche ho hi na gal bol go ho, na melmateu hin tildoh ho, na kam uva na kakisei diu tah hung kiphonsah a, amaho chu thu kila lou pi chu. Kipa ume, lai kah jong chu hoiten, mipi hetthei dingin hilchenna nan pen tuhin aban galut be paipai le na hin ulam. Tua chulai kah a kan hap be kit nom chu hi, i ga ve ve na hi le na, Kuki te jong hi ga vet dingin, ho lamkai ho natong ho hi, tu dinmun a hi nangho le nangho, kijuh le le dan ahilou le, kiseise dan in ahung doh uvin tu jong chun, Council for Kuki Worship Service in jong lekha thot an bol kit in GMFDI na kitong ho demna na. Aban le personal in jong message ijat ham khat thot um in thu akija kit in hijong chi hi nangho ho natong ho beh hi na kihou to uva, na kihou khom uva, adih na sei uva, ahilou le, peace negotiate beh na, kijen tah a na bol thei lou ham ti jong, ipi ti ngaidan na nei am? Hiche chu ken kasei chu la. Tuhin keiin kagel chu, thilsoh khat lai a khu aum a, kahou katoh khompi khat in natoh a le, ka accept ding chu. Kei, kum 19 Delhi kahung jou a, kahung doh a hi, ken hou natohna mun kahol chu, hoilai kahol am. Koi tabang khat Pathen lhacha, tibukim lou ministry ana bol a. Mitchol bai ve kol a mai le, hilai chu a sop bouse. Kalai chu latrine a, ato sop ding, athi ho lhehpi ding, hiche amaho bu bah ding. Hiche bouse a chu kei volunteer dinga kigel lha, hiche ministry chu mamta All Manipur kahol. Disable 54,000 kahol doh a, a ministry bol khat jong umlou. Kang thona, na. Hia chu hiche ministry chu kan bol hia, um le ka join ding ta chu. Tuna Pathen natong khat chu ama kalung adon a, kadeimo a, kadei um le kache ding ka khol ding chu. Gal a lekha kajih a, WhatsApp dunga, Delhi ham khat na kakisel a, Bombay ham khat na ka um a, langa gal um jong helou, koi kap ham jong helou, a Kuki nam mite in kihal a, kikap ma, kithi gam ta, neh ding don ding neilou a, ken jong lai mi 50 le mi thum kavetkol chu na mitchol bai. Chule refugee jong kanei chu. Sponsor chi khat jong kanei lou pi chu. Ahivanga by faith, Pathen mina tah kapan a. Niseh a kachaten, cha a-om hi, nikhat le, alhompen a 10 times a-om u chu. Athu chu kati jong ho, haosa, nam sepai, upa, MLA, ahung jouse na, most welcome. Amdan chu katohna mun chu kaboi dan u. Ahile chulai mun a chuta chu keiho kithon natong kahiu chu. Ahile kanatoh pa le hilai a thu kisei pa nakitong pa chu adih ham adih lou ham lhagao mi nahi le nahung khol ding chu. Nang mun a um lou na ken kahung khol ding chu. Katou mun a Manipur gam itobang tam ti lou a kanop nop kajih a kadem thei lou ding chu. Pathen um a chu, Pathen um a chu. Taona man ding chu, thil jih masang, igel masang a nei ding chu. Hung intin kanaonu kachanu hin numei hung lhom ahin. Ajou le ana bol khel le nampi mangthai inte. Kakhol to ding. Kei Pastor Reverend jat le nam ngailu kahi a, hou ngailu kahi le, ahung khol ding chu lai a. Kidem to lou ding chu. Ahung khol diuvin atah lhem ahung mu diu chu. Alhem ahile asuhboi diu, asuhmang diu, atah ahile achepi ding chu na. Ilupna mun a tah chu office a kitou a, cha kidon a mi kidem kiti chu Pathen natoh hilou pi chu. Ken thu lah a kakoi lou pi chu. Koima kadem kha lou. Hiche chu dih talou chu la, na le, ka kidem to lou diu chu, na sei chu dih chu. Hung diu, hung khol chil diu kati chu. Hung uvin iti le, Koupuru pa houin hung pong atiu chu direct a. Koi in hilai a Koupuru itia, Koupuru ka hou a, Koupuru houin kati ham kati. Ta ka sei ta chu la. Koupuru natoh ho, thilha ho natoh ho, i sut khom diu, i nodoh diu, i hon, kinahpi kham jong ahi he mo hi. Nui lang pe vai bou ve, thulan jong ka koi he thilha ho chu na. Hichu chu kichat vang hung ngam lou. Chulai jong chu nan hil chin in hi jong le. Lai a chun themkhat ka hap be nom kit in na. Chulai ka sei nom pen chu GMFDI a na kitong hi kin ka mit tah in ka mun na. Kei ngel ngel in jong tuni chan gei in eiho jat sung, eiho nam sunga jong hitabang a na kitoh na hi ka ga khol chil nai pon. Kei jong, hoitah a nangho natoh chung thu ka het nia pat a hi, na fan lou, nangho ngailu lai ka het ti kan pachat jing u na. Kan pachat jing u, kan kithangat pi jing u. Yes, thank you. Praise the Lord. Mana ka hung hailut jap jap ji hin na hin na. Chi lampang chu ga kive le. Asung thu a hi tu hin, hitia gal po a kidem dem sangin na. Eiho le eiho kah a kidem dem sangin, nang jong ipi ham, peace negotiate bol in lang. Hitia lekha po kithot hi, gal mite a dinga kithot ahi. Kithot hi bou. Nangin jong cham ding, cham ding lang. Hin ngaito la chun tia TC Network mina appeal kan bol in tin. Hei nge, di chu. Tuhin abana ni lut be kit le hen, tua ka doh nom chu ahile. KPI lang hi tu chungin Pathen Lhagao in i hung vil nauvin ka jah dan in Kangpokpi District Saikul hin mun tin ahin na. Ka ni jah jep dan in chu nulam in asei ahile Kangpokpi lang chu akigol dimset tauvin Kangpokpi lang attack ding na. Ti hon aum tai ti ho jong ka ni ja jin. KPI lang chu itobang dinga Pathen Lhagao in hetsahna inei uvam ti nin seipeh thei diam? Henge, KPI lang hiche thulhut chu keiman ka chama kigol dimset tauvin bei ding thi ding ti chu ken sei jong sei pong kating, he jong ka he pon, mu jong ka mu pon, sei jong ka sei thei pon. Ahile lai revelation inei u chu na. Thu kiphong hi tuni chana ajou lou dan chu KPI lang hile, Sugnu lang hile, Churachandpur le, abona asei sei jeng ahi na. Adih in ga het thei dinga chu, Sugnu langa gal jong ana kipat nailou pi chu na. Ana kipat nailou a chu, Sugnu langa na mite phone bol in nangkou doh in lang. Mipi ho hung kitol doh dingin thu seiyuvin. Thisan lon ka ngai ngam poi ti chu. Ahile, hiche chu Pathen iti hibanga mi nomtah um a iti thisan long ding ham. Iti ita chu nasei ham na. Hiche chu hithei pon tah tah i kal i kikapchat ji ta chu. I thisan naisan i kang ta chu. Ahile, hicha chu jan kho a amaho chun ka kap uva. Ahile iti ding ham ta chu ka sopi hon le hepon tin iti ding. Akio ka kap uva kana dim lou. I lhi go gam ta na. Phone un lang seipeh tan ati chu. Ahile phone i bol ho chun, hiti ding khati ding tin thuphon um in he o, he nau iti le. Kihon chu chu ka tahsan hih ve ti um. O, Pathen Lhagao thusei chu atah tah hi chu hung um ding ahi ti jong um. Ahile akiging jong um, akiging lou jong um na. Ahile atopna a hi phat napeh chu. Hiche hapta sung hiche phat sunga hi, ka kom na hin bel uva ta thulhun thum um ta chu la na thupeh thum anei na la chu eiho Manipur pumpi jao hi chu cha chu. Ana kihe to talouvin. Chomkhat jou a ipi ahin sei em tu hin tujan gal kipan ding ahitan, 27 ni pung 11 makhai a hi. Ka kau ta chu gal tujan kipan ding ahi ti phat na le ka phone ahile kan, amin ga pan ta di lang tribal haosapi hi ka phone chu. Gal kipan ding ahitan nam sepai ho koma chun sei in lang kigutup tauvin. Light jong hung thi ding ahi tin na. Pung makhai tabang light hung thi ding ajou le gal hung kipan ding ahi tin. Na ja na vom ta hi amaho chule Langching langa chapang ho ka het het ni phone ka bol uva ka sei u ta chu. Ka sei uva chu. Ahile ei sei ei lou jeh chun guarantee kipe thei lou in jong kiloi vang Pathen Lhagao kamsuh vang chu ajou poi ti kihe hi chu. Acha chu pung 12 chan hi phone ka bol uva le gollhang chapang pa hin phone ahin la in tin. Lamkai ho koma duty post na chu lhai le la hepa nu Chinkholam in ahin phone e tia la thip tau ta sen u na. Ahile hepa nu Chinkholam in asei ta tiu na. Boi light hung thi di chong tia le chomkhat jou he nu athi tai anti ta chu. Achu kin ka phone hilou chu alai a, akisei sei chu ka seipeh u ta chu kihon ka kitho uva. Pu German in jong phabep a phone hoi pun jong phabep kin jong pha doctor he kin jong ta chu phabep mi ka phone to le le jing u ta chu chu. Hilai a, Revelation chun asei sei chu adih chu. Ahi chu mihing khat gao kiphu ngai lou jeh chu Pathen ajo sei lou dei jeh chu. Kei jong full tahsanna ka nei uva ka phone u le. Pung 12 chan ka call uva, 12 kichai phat na keiho jong ka tao uva, tujan imu pou tin hah khovah u te ka ti uva, ka bon uva lai taona in a ka hah khovah u. Pung 1 makhai hung hi a meithal hung ging tai, ati uva, an phone uva. Gal a kipan tai, he nu he pi an ti uva. Hicha chu ka tao khovah uva, um dan chu na. Hiche chu ahung lhung ding ho chu ahet masat chu. Ahile hiche bang bang a chu, nikhat ni Kangpokpi langa hi, gam tu hin gam, mun nga kap chai tauvin tai, mun thum akivat ne ti chu. Thum lah a chu Kangpokpi, chule Leimakhong, khat chu ipi ta, Kangchup, mun thum na, mun thum hi an sei chu. Ahile chulai lah a chu Kangpokpi thu an sei ahi. Ahile ipi ka bol diu tam. Iti dan a Kangpokpi kichan sang chun kithi ta le kiti chu. Oi, Pu Hemlal jong kap, kili a kap jing na, eihon isei da tau te chu chu isei le pem khat a kilouvin. Kikondan gam a kilhem thei jong kium talou, ikhut ikeng kon a ajeh chu. Amaho hin imelmateu hin, adei ati chu. Chenna dinga diu chu Sugnu khut na chenna dingin adei uvin, chule Pathen houna dingin hichu, Sadar Hills lang khu adei uve ti chu, lai, lhang ho khu lai in sa a na, nomtah a ikhatna dingin, hiche gam teni hi aha dei deh san uvin na. Chule mihing te atup pen u le asuhgam deh agot u chu lang Churachandpur na, hiti hin lunggel anei tauve ti chu. Anei jeh u chun, hiche Kangpokpi gam chu adei lheh uvin lah teitei ding atiuvin. Ahile tu hin, ka lhacha ho toh, nam lamkai ho toh, lhang haosa ho, lamkai ho kou uvin lang, ken houping kating, thaneina phatthei jong boh ing kating, na Pathen u kahin. Hiche gam chu iti dan a mi kapehdoh ding ham ti pa ahetthem lou ding, kapehdoh ding dan jong hil inge ti chu. A point chu na. Hiche chu abon hi hil inge kou uvin ati ta chu. Ahile hiche point hi ana pehsa chu. Kangpokpi chu khongai ta ding ti gam pehdohna chu nunglah ta ding e o. Hiche a point thum ana peh hi ipi ham itile. Abul a tarik 4 a pat a ina kou ta chu. May tarik 4 a pat a thum a gal la li, nga gup chan nam sepai ho, sagi get ko ho lamkai ho, 10, 11, 12 hi, na ipi ta, pa, ikhat ho na kou ta chu, pastor ho na, haosa ho na kou ta chu. Nam sepai, pastor, haosa, chule, lhagao natong ho, Pathen natong ho, akou hi chu. Hiche akouna a chu, athupi, a point thupi pen hi ipi ham itile. Nam sepai ho hi ahoupi ta chu. Thal jong nanei pouvin, na, ipi ham, na galtin na kham jong nanei pouvin. Nangmaho kivenna kham bou nanei uvin. Galpi hung kon ding hi adouna ding le atinna ding nanei tapouve ti chu. Tunin hiche gal mong mong hi ken kakou nau nahi. Hijeh chun, hiche gal hi kei bei a jona umlou ding ahi ti chu. Hijeh chun nathalou sangin namitlhiu kadei e ti chu. Atile, nam sepai hung ho jouse chu ka phone u a, KPI lang ho bou chu hung lou hi a, amang chu ka phone u na, ahung lou chu amaho lang bou chu. Ka phone u le adang hung soh kei uva ta chu kap uva tao tao chu. Ahile lang Sugnu langa chu le ki phone doh jou lou, phone chi lou na. Ahung kham kham in taona nei uva, nampi a dinga akisih uva, akap uva chu, nataonau kasang e ti chu. A pistol a thalou le lhah uva, zero point a ama Pathen nabel u chu Pakai lunglhai ta chu. Kasang tai, nangho toh kitho dingin vantil ho kasol tai. Kou puru phat a Lord Shiva-n vantil iti solpeh diu ham. Chong chu athu hong kha joh hon het thei ta chu. Pakai in umpi nau ho kati a mong mong a na. Na vantil ho kasolpeh in galsat dingin duty post mun a che tauvin. Hiche ka umpi lou hi firing nachai phat u le khun ana ve jiji uvin ati. Pakai umpi, umpi lou jou seilou Pathen kahi ati. Example, long 30 thina chu mi khat kali thi lou diu tina. Ahile long 50 thi a mi khat cha thi lou pi chu la jan ni jong asei chu la. Athu chu kati na. Ka umpiu le na galsat u chu nahon ahi tapouve. Vantil hon nam sepai ho le volunteer ho aumpi a. Front line jousa Pathen lhagao hon. Na chu tong uvin duty pouvin keiman kadinpi ding ahive. Atahsan bei in na katong thei pouve ati ta. Nam sepai ho kipah tah a ga ta duty post a tuni chan a um uva. Agal lalna umlou pi chu Pathen jal a na. Adinpiu chu Pathen in. Hiche chu nam sepai ho. Alam alam in igal teu thi jongle amo thi lou. Sugnu gam a chu namitlhiu le long kalheh ding ahi ti chu la. Naho long a chepcha ngam ding pa chu tahi. Nahon namit tauva amaho joh nan mu diu ahi ti. Akikap masang u ta chu chu. Ahi bang bang a avel a chun na. Ka nao chapang i houpi pi khat chu ama chu bei a, adang sese chu dam a, kipa thu sei sei jong chu tang jan jong mi li hung a. Sunu lang, umdan ho chi lung, thisan lung ding ka lheh de ti ho bang chu i gel le le kidang tah na. I nam sepai ho Pathen a umpi uva, sunu langa volunteer ho, nam sepai ho. Chubang bom meichang gu banga ju ti chu jan lha jong, jan a mi nga hung uva, jan lha hung pa chun. Henu chi lai tah chu um kha ti chu. Ka nung a hin ka luchang thiu hin bom ni hung khilhan. A so hon e ti chu, pu pui ti chu, bom teni chu. Oh, praise the Lord ka ti e ti chu. Ka hung le lhai kichep te chan. Ahivanga i nam sepai ho ti ta te kholanga um ho volunteer ho Pathen a umpi dan dan chu. Thilung ijat hung kipu lou pi chu la. Na, hilang ho liman kap doh uva. Pathen i umpi nau kati chu sei haimil thei ahilou dan dan chu. Hiti chu akitepna bang banga na atoh chu. Pathen in na atong in. Tun jong ka kinepna lenpen chu sunu gam jong i chan kit thotho diuva ka kinep e, ka tao e. Tun jong nam sepai ho le haosa ho le nisin jong ahung uvin. Hung uvin tao te kati chu. I gam u chu Pakai in amangsa jong ka nungpi dem e ti chu. Eipi uvin tah tah ka kinep chu na. Ahile chi bana chu, hiche nam sepai ho hou chaipi jou a chu. Houna tong hon kou ta chu. Houna tong hon kou a hung boi ta chu. Adang a boi lou. As, oi pi, oi pu, inin phone phone ho, kum gup Bible ka sim in, ka sim doh ahi ati. A kum gup Bible na ka sim e le, tarik ijat ni na Meitei te le Kuki te kidouna ding chu a scientist hon ban helou va. Ahilou le, Kopuru pa le Lord Shiva le China thilha ho, Khoimol leng ho, ahilou le, tuikang a thilha lin lin ho chu, theology a mo min chu kona sut doh, iti na het doh. Jao ngap lou va. Sim doh thei hilou pi chu. Tarik ijat ni le, chilai muna keiho thilha ho sese kahung kiphun diu ti chu na kijih le sim doh diu chu. Ahilou le, tarik ijat ni le, Pathen lhagao kahung ding in hilai muna, hiche gollhang baba kam chu kan ja kahung kiphun diu ti lou chu. Theology a um lou tahbeh hi chu. Ahile, Meitei gal jong chu, khat beh chu na, aching ho chu na sim doh ta to. Henge kidou de, thil um dan hoi poi ti kihe jing na chu. Ahivang a kipat ding a gal ding koima chan sei lou. Ama na sei chu la um de he ti chu la. YouTube ma ve hon jong atam jon min tahsan ngap lou chu chi peh na chu. Nang jong na mu ya, mi amu soh keu chu la. Galpi um de he ti chu. Koima na tahsan ngai ta um dan chu. Mi jousen amu a, chi in phone uva. Ka den, chu chin lha ji hi tin vo thasit na mu ve, ati chu. Um de he kati chu. Um lou khat chu um sah tete gu na ngai poi ati chu. Kin kam sah lou ding, Pathen lhagao na sei kati chu. Thil hon jong sei thei chu ahet nu chu chong chu, kho lou pi chu. Anom nom sei ta ve ta. Ana thupi pen tuna ka seidoh nom chu. Thilha le chi lhagao chu het khen thei lou na point khat hi ja. Hichi chu houna tong ho an kou a aboipi ni ta chu. Kei Pastor Reverend kiha kei koma kiphong lou a, iti dan a Chinkholam koma kiphong ham. Kei chu nuisiu ta chu lhangpi khat na chu. Keini dem jeh a chu. Mitchol bai ho umna chu akidah lou jeh lai ta chu Pathen lhagao hung kiphong ham. Keiho ijang ta tau ti hi chu. Ahile Pathen program le i program kibang talou. I hinau asei dan chu kati chu. Na tai talou na hinau va kona ken na ho chunga ka kiphona ka ja lou ding. Ata houna tong hon houpi ta chu. Number 1. Ka lhacha kiti chu aneopi nahi ngai. Tunin nangho na title na degree na kisong tauvin, na kiletsah tauvin. Ka natong lentah na kigel uvin, sangtah na kigel uvin, kei a dingin imacha naipouve ati ta. Ahounau chu kasei e, ken kahou ahipoi o. Ahile kei hin media a kini hou e ti kit uvin nati. Hiche nia mipi hung ho houna chu kasei. Ban nei chana chi Pathen na cho mi javal hung chu la jani val a ko chu. Ahile ei tahsan hon, nung tham vin ei tahsan lou hon. Thilha nati le tham hih uvin ati. Atahsan lou tham soh kei u. Mi khat in atahsan poi ati chu. Kan ko ham ati le, kicha behseh a hung lhai a hung tham chu. Ahet kit chu chong chu. Ahile, houna tong hon kou ahi. Ka lhacha hon, ka maicham theng le theng lou nahe tapouvin. Maicham phunga sum hung kitam choi popo le nakipah uvin. Na degree u na title u le, na gao u khu nakisonpi uvin. Lentah nakigel uvin. Na houbung sunga lhagao mang ding aneopen pa chu namu thei tapouve ti chu nalet jeh uvin. Aneopen a nam ding naneo ho chu namu bep diu. Hiteng chule chi lhagao ho chu namat thei diu ahin. Nalet behseh chun aneo ho naman thei tahih uve ti chu. Nang kum lhah diu. Ka lhacha kasoh kiti chu aneopen ahi angai. Ngailutna adim angaiyin. Thenna hinkho aman angaiyin, kei Pathen khat kahi banga lungkhat agel ding ahi ti. Loitum asem lou ding ahi ti. Naho houbung, keiho houbung, naho hou, kei hou tia houbung abeh beh a kikhenna loitum hi hou lhacha hon napatdoh u ahi ti. Hiche kibung khatna kilang khatna aum tah jeh a chu kingailutna dai ahitai. Kingailutna dai phatna chu tuna lhagao mang ding tamtah kisepdoh ahi ti. Hiche hou lhacha hon, ka lhacha hon, na duty nahe tapouve. Ken nangho hi na title degree kadei pon, maicham lentah tah nalhan uva, natong lentah tah nakigel u ken kadei pon. Kelngoi kachinsah ho chu, avah mang ho chu kakoma hin pui uvin. Ken hiche chu kadei e, ati. O, kap sila. Ka kelngoi te ka ogin ka ngai ngam pon. Ka kelngoi te avah mang gam tan. Ka chinsah nei lou ham, hoilanga um tam hin pui in ati. Kap jou kei tau chu pastor ahung sese chu. Alhidoh lum lou. Henge, he pa di ka den. Phat um nalai hen nang kichi lou tiu chu, gambih ka lha ho chu kap mu chu la. Hina sat san ei khu lheng sat sat chu chia muna lama tamjo hung ngam lou chu me. I seidoh diu kicha hung lou jong um bou chu. Ahung lou nau kihe chu me. Hanaipi hung ka kou a hung lou chu. Heu Chinkholam bet asei le ka tahsan din chi akisat dot dot mit sing kei kui pa thusei khu po tiu chu la. Jania sei chu go ding ahi ti chu. Ei dem ka lhacha Hiche pa taitom, chapa taitom jong ka ngaidam ding, Lhagao Theng taitom ka ngaidam lou ding. Go ding ahi ti. Aman kihet tauvin te go tauve ti. Eidem ho. Apuhna cha het cha cha chu cha hi pi mam ti chu aman Pathen nei a chu het. Ka lhacha pan cha chun achin, ka lhacha khat jong alhai mangin eisei lamin, ama khun na ni atong e ti chu. Ka na jong atongin, ka thu jong asei na langa sum aboipi in. Ka lhacha lhai mang khat. Avah le le in, adip jong achah thou e ati chu. Daniel chu asei chu. Puhna nam dan dan chu, iha het dan dan u chu na. Hita chu houna tang ho chu, ahinau, atohna, athapna, bonchang kia, kei jong ka jao nong na jao, chi bon vai jao. Ei houpiu chu. Dih hilou ong. Maicham a thil theng theng lou, ahung kitoh jouse khu, atam pou le, akhoh poi a Pakai a he, Hoilai a hung kon dong na kin lai a ka lhan theng le atheng ta hi me tiuvin. Ai ti chu na jong ka houin jouse na sunen tauvin. Hia chu tuna ka houin khat cha ding lou de he ti. Na lungdong keuvin houin kisumang na puna keuvin. Asunga na natoh na he pouve. Ka kou nau na he ti chu. Atheng lou jouse ka sumang de he ti. Al eisei hilou jai ipi kinil ta dong Pathen kam suh chu ka sei he. Point thum a hung hi chu. Ale hiche a chu abana next a an koupi chu koi ham tile. Haosa hon kou ta. Ka lhacha hon, chevin lang tuin, ka belam te, ka kelngoi te, ka pui tauvin, avah mang ho ka hol tauvin, kipan tauvin, phat nam tapoi ta soldoh ta. Ahung lou ho hi ka kou kit he ta, tua hi kou kit chu. Hijeh a chu, abana chu haosa hon kou kit ta chu ni thum sunga. Haosa hung chu, anamchang chunga hung vahlut loi, akham pumpum a hung vahlut loi. Akikou jeh a chu jingkah adon lou jeh a lai mun a kithing den jong um na. Ahivang a chu kouna o ajah uva kiphalam tah hung. Haosa hon hou kit ta chu. Na ham jiu le ka pu ka pa chonsetna ngaidam thumna natiuvin kelcha pouvin kilhaina nabol uvin. Na jao cha la ham ti chu. Na phat jiu le na hoi jiu va khatcha gam hi khut peh ti na lamdoh jong umpoi ti ta chu. Na pu na pa teu chonphatna Kitahna, akitah u chu ipu ipa te ana phat dan u chu. Ana kitah u, ana chonpha u chu me hepu hepa te hin na Jesu na het lou lai vang uva chu. Akitah uvin apha uvin, hiche chun Pathen lunghol, Pathen lungtoh khat le ni anam jeh a tuna na gam u hi kapeh nai uve ti. Gam lentah ka op khum a, hiche laiya chu haosa kan koi nahiuvin. Hiche gam chu nanop le, Thengtah na jah thei, nanop le bohtah na jah thei. Hetna pipi in hiche gam chu nasuboh tauve. Pakai Lhagao Theng in a-op khum ahin, hiche a-op khumna gam chun a value nahet lou jeh uvin, nasunen uvin, nasumang tauvin, kei kalung a-oi tapoi. Kei toh haosa pulou ho le, kei haosatna le kei eidong louva cheng jouse gam khat, namelmate khut a kapehdoh ding. Kei panna a kei toh chengkhom ding ho chu kalepeh ding ahi ti. Chuchu decision na ngam ta, chu in kihe talou. Koi koi a chu apeh a, koi koi chu apeh pai dam kihe lou ahitai. Asei chu kasei. Hiche bang banga chu, thu apeh a, akisei a taova, na kapa ta, ahilou le ka in mun, ka gampa ta bou tin nakap uvin. Khosunga nachaga te nangailu pouve. Khochaga hon ipi ani adon ham jong nahepouvin, hoilanga um tam jong nahepouvin. Tun jong napa ta le na in naboipin, nakhochaga hon hoilanga suh ham nadon hih uve ati chu. Khatpa chun henge ahi mong mong e ati chu. Kisih tau chu. Achu chevin nang tun jong namite um naholdoh uvin nang, nakhochaga ho hoiya um ham. Bu aneo hinam. Thi hom hing hom dong in lang, lhagao mang dem jongle, Pakai lhachate kom puina pen thahsah uvin haosa hon na duty u ahi. Na gam u nadei u le, kap hih uvin, gam a dingin kap hih uvin, kei koma tao uvin, ken kahe nai. Ken kalah ahin kanop le kapeh kit ding, kanop lou le kapeh talou ding ahi. Hiche chu le mo le Pakai kikah decision. Hiche bang banga chu, Kangpokpi gam jong chu. Kalah ding ahi ti chu. Melmate khut a kapeh ding ahi ti chu. Ajao ve ti chu. Kadoh chu kakholang uva ijah chu na. Kipuna dihsat ve toh ikholang khu. Iti ding tam kiho gamlang ta kadoh uva hi. Bit lou ding ahi ti chu. Tun jong sepai mun khat mun ni a lut uvin, duty po ho lhem uvin. Nabomthang ho sut uvin, nang koi tu uvin, kihon puna nge ti uvin alhem uve ati. Ken jong kalungthim nopmo val in tin, naote thingnoi mi khat ka phone chu. Atah ham alhem ham ta ka proof pai pai. Ka phone le, "He nu, tuni chun sepai ho hung uvin, pumpi 30 lang ka kamu chu eilhepsah uvin, community hall a eikoisah uvin. Nangho khosunga kichol uvin, kihon duty puna nge," ati uve ati. Ati phat na, "Hei, boi, boi, chu chu jan lha kadoh a sei ahitai na. Nungkam loi chang uvin, nungkam loi chang, sepai ho nangho kichol uvin, kihon puna nge ati uvin nang, nom hih vo boi," kati chu. Hiche kakihou hon chu viral sah uva, ahilou langa lhut tampi um na. Ahi chan chu kasei hon chu. Aman jong ahin phone kit na, kanungkam kit tauve ati chu. Praise the Lord kati chu. Akivenna diuva chan chu kaga gai chu. Ahile, ti chu thu chom hile. Kangpokpi gam jong chu hiche tabang banga chun, hiche gam jong chu na. Kei douna najang tauvin atheng tapoi. Lhang haosa vaipo kigel hon. Na, keima eidong pouvin. Amaho khat le khat akitoh pouvin, akidou uvin. Hijeh a chu, hiche gam jong khu bit lou ding ahi. Hichun kalhachate kouvin lang, lungkiseh a taona nei uva, kakoma bel u le vang. Na, khongai thei Pathen kahi ti phat na chu, hilanga miho kigo uva. He, kei jong kangol tho jing, hilanga Kangpokpi lang khat le ni ho chu kachuti ngol tho ta chu chule, hilanga nam sepai ho jong ajah uva na. He, Pu Jalman te, Pu PS te ho, abona nasei diu ahi ati uva, ahung jouse chun phone kabol u ta chu. Ahithei le nam lamkai ho hung uvin lang, haosa ho jong hung uvin lang, pastor ho jong nang tao khom ute kati u le. Akeiho langa jong katao nauve, ipi nangho lang sese a chu tao ngai ham, nangho lang bou a Pathen um naisah ham ati u ta chu. Alu apei ta chu. Oh. Kei kom hin jon uvin ta kikou hilou pi chu. Pakai in akou chu. Ken kakou ahi bouve ati ta chu. Laiya lum hi jana ka phone peh uva chu. Ken kakou hin kakouna o eidon nom louva. Isa a einei lou ho. Eidon lou ho chu ken donbut nange ati ta chu. Chuphat na chu katho a kachuti kol uva. Kihe ta chu asei sei chu hoilou chu. Achi phat na chu ka tho le KPI langa chu. Kipah tah in, boss pun jong ama po, aboi jeh in home pa in sol in na. Home pa toh mi gup ma hung uvin. Ahile hung lhun uva jong hin lampi a Satan, kakou ho hung poi. Ati ta chu. Among lhung nailou. Kakou ho ajao pon. Hilai a kin haosa kikhopna khat um a, na thalheng uvin mi hin sol in kati poi. Kin kakou chu kakou ahi. Thalheng kadei ahi ati. Haosa khat nakihou teng le, nanoiya na secretary pa chu na thalheng a nasol thei nauve. Kei na Pathen in kakamchang a kakou chu, kin kakou chu kakou ahi ati ta chu. Keiho hi ka ul in ichup uva kaka gam u ta chu, fail ding kahet phat uva hi. Alam ho jingkah ahung lhung tau chu. Ahung lhun lhun uva. Ahung ho jong khat cha cha tahsan um pouve ati ta chu. Amaho kan kou lulu lan kou ta chu. Pastor khat jong jao chu. Ama jong mal khat jong tahsan na inei lou mi ahi ti chu. Ama atahsan lou ngen cha hung nei uvin ta, ahoupi ta chu. Revelation chung lhunga na. Athuphon chung kipan a. Hoitah tah ahoupi ta chu. Kalung alhai poi ti ta chu. Hiche gam khu, melmate khut a kapeh doh ding ahitai. Akisih koimacha um poi. Kakouna oja jong um poi, akisel tauvin. Kapeh doh ding ahi ti ta chu. Hiche chu ta, ga tenga apeh doh dinga um jou ahi. An vet u le amaho chun kei hi kahung kiphon deisah dan chu. Khulanga ja dan uva chu gao thu kiphong. Adamlou khat chu kahom khat imat u le. Kei kou puru pa kahi an ti dinga kagel u chu ta sei bang bang uva hi. Ahilou le Lord Shiva chu ki khat uma hung dinga kagel u thu kithang chu kati. Akichat dan dan u chu. Thilha kicha thei behseh ve ti chu Christian hon. Tang ho jong hi kicha ve ti. Amaho chu mo nui u chu. Ba houpi chai kei a chu. An tahsan uva chu. Kei na Pathen un nangho ka it uve ti chu. Gam jong kei nangho sang kin ka it e ti chu. Kapeh nei ve. Mihing ho jong kin ka it e ti chu. Kakou ho ipi dia eidon lou ham ati ta chu. Lainat um chu la cha home pa touna a pat a hung khilha a. Kondan chu la, taova, Pakai. Kei nei that tan lai mun hin, kei thi tang katin. Ka gam ka nam vang nei huhdoh pi teten ta ama kondan ta chu heu jang ba. Ama taona chu ave jou kam lou piu cha di sana. Kei vang ka thiu so so ke. Hitia chu gin tao thei ding am ka ginchat lou. Hung taova Pakai. Kei ni la tan na. Kei dam in jong ka kile nom tapoi. Kei ni la tan nang. kagam kanam hi huhdoh inlang, kamite vang kei jeh in sugenthei hih in ata, kisurrender a kap ta chu. Hiche hi, a pastor ho insunga kihou mi um jouse chu kakao a katao, ka-it val u Kangpokpi gam chu kakao. Chomkhat jouva, kakou ho toh mipite lungheina dingin nikhat phat kapeh be diu ahi. Jing nilhah pung 4 chat le kahung ding ahi. Ahi sopite hon jong, chuche chu ahi thotho le che tavinge ata che u. Ajing nilhah pung 4 kah a chu kakou ho chu ahung thei le ti jong lunggel anei u. Mipi hon jong lung aheina ding tiu a la cha cha. Thusoh ahet jeh uva chu message, message. Kangpokpi gam kichai ding tam, kajam ding tam ati uva jam hih uvin na. Pang uvin, taona nei uvin, kisih uvin, lunghei uvin. Nineveh khopi jong chu ni thum sunga na, ni 10 ni 10 suhmang ding chu Pathen in lhai kom kom a asei a chu Jonah in ajah sah u chu la, a-o ajah u chu la. Kumpipan lung ahei a chu kisihna lungchang anei a agam u ahuhdoh chu kakinep chu kei hi. Jing nilhah pung 4 chan a chun mipin alunghei hen lang. Ahung lou hon alunghei hen lang le Pakai in natong nante ti chu kinepna kanei tau chu. Ahivang kakikhen u chu kinepna um talou chu. Kakikhen uva hi na. Ahile jing nilhah pung 4 a ahung ahi. Pung 4 chan a hung. Chuche chu ken kadoh Pathen ipi ti, iti kati diu tam ti chu kadoh ta chu. Jingkah a panin an le tui ne louvin, nu nao chapang le meithai chaga ho, houin sunga, na, ka houin sunga akilen ataovin akap uvin, ahinkho chan nom louvin, na, kisihna lungchang neiyuvin akap uvin. Aka ogin u toh, hilai ka lhachapa ahung pa, ache chun lamlhung ken amitlhi ahul poi ti chu. Aka nau, naka nau, hilai a natao nau. Muntina nanam mite nakisih uva natao nau, ogin chu kakom hung lhungin. Suhmang dinga kagel na lunggel toh, naka nau mitlhi chu, mitlhi achungnung ja tai. Mitlhi in chi chu achup tan ken kasumang thei tapoi. Pakai khongai ji Pathen, lungset them Pathen kahin, naka nau ogin le nathum nau kadonbut in, hiche gam chu ahung kon uva le ni nga jong nadin jou diu ahi. Ni nga jong nadin lou ding ati chu, alah ro kit uva ni nga sunga suhmang ding ati kit u le, akeini hin ni nga sunga Kangpokpi kichai re tai ta, than kit u hi chu kati. Ahung uva le ni nga jong ding jou lou ding ahiuvin, ahivangin na Pathen un tun hung an nahung hiu jongle, amna cha gal chu kadinpi diu ahitai ti. Mipite kana ogin, nu nao chapang kana ogin, kalhacha ho kana ogin kangai ngam poi ti. Namitlhi uvin achup tan. Hijeh chun ken lungset them Pathen, khongai thei Pathen kajin kan khongai uve. Vo, asei chai chai in mailanga chu kalhaidoh kit na, thuphon kichai nailou, ka phone le lamkim apha u. Amaho jong kipah u. Khulanga pastor ho, ahilou le mipi ho chu message kathot uva, ka phone kit uva, kaseipeh u le. Nute hon, Motbung langa in phone ho chun. Jana jong an ne talou, jingkah jong ne talou, nilhah jong ne talou. Hita chu mun khat na chu tao uva, kap den uva, hita chu in jon uva um dan u ta chu. Aman thai na chu it val u na. Ahi chu taona chu Pathen asan hita chu na, tuna i ka nau i tao nau chu. Hijeh chun, hiche KPI gam hi, Pathen in kasuhmang lah dinga kasim thai tah vangin kangaidam in kahuhdoh e. Pathen thangvah in um hen lang chuchu, tu chunga athilsei alen doh dan le thil um dan pa chuchu hichu. KPI chungchang thu ana. Kipa ume, amen poi line pen jong Pathen in ihung vil nau iti hon na toh. Chulai kah jong chu hoiten nen hilchen tan tu hin, ithu, ikihoulimna hon hi achaina lang ani mano. Achaina lang. Tua achaina dinga hi, kadoh nom message napeh dinga kadeisah chu ahile, chi nang natohna mun Pathen, natohna mun a jong hin, nasatah in demna nani changin, ahilou le. Mi tampin jong natahsan kit thouvin na. Kei mu dan in vang, adem ho chu lhomcha hin atahsan atamjo dan in kamu in. Chijeh chun tun nikho a hi atahsan ho hin lang atahsan lou ho di jongle nangin last message na, tilkhouna chomcha naga pe thei ding ham? Oh, tuni chan a in support hon a, Pathen na kitong a mit tah hung ve a, chule home jong visit hung bol a, houbung tampi le mimal tampi jong kanei hon in, ei taopi hon a keini dinga an ngol jong aum in. Hilai ministry lhahsam ding le mitchol bai ho genthei ding venga taona mang Pathen lhacha tampi jong kanei hon in. Chule mipi tampi ho jong nini sunga 2 lakhs ho viewers kanei jou ji hon in na Pathen kathangvah in. Hiche jouse chunga chun kipa thu kasei in. Kala a khat le ni ahethem lou hon adem thu ahi in. Hiche adem ho chun ahethem na dingin katao jing in na. Hiche kei nei tahsan in kati thei poi. Ken Pakai katahsan jeh a Pathen na katoh ahi bouvin. Na insung u suhboina le naho manthahna ding kabol lou jeh chun na. Chuchu eiman ipi ham. Kei chu nei Pacha tete na nei tahsan tete in kati pon na. Pathen katahsan jeh a Pathen na katoh ahin. Katoh chu aga chu ven lang adih lou le natahsan lou ding, adih le natahsan ding ahin na. Hichun, chuchu nang decision ahitai ti tang kate. Ahinla tuni chan a ken jong kahetna atahsan hi atamjo, ei support hi atamjo. Ahi chu kahet theina chu practical a kahet ahin na. Hichu chu hintin. Chule iti bang in ken koima natoh le amaho natoh chu khat jong kadem pon. A weak point jong kahol pon. Ken nang kaboipi lou a kadem lou le nangin kei neidem chu nahetchil lou le chun ibol lou ding thil ahin na. Eimite ilhahsam nau chu kidemtona. Aphasang aphalou khat sei teitei got chu dihlou ahin. Thil kiti chu chun Bible jong kasim tan. Patep in lang ti chu. Lhagao chu patep in ati le. Hiche chu patep a kholchil a na. Hiti chu bol angai in, ahinla kimkhat hin mihing khat hi akichat man, aphah lou man a dem jong aumin na. Ama natoh chan, ama chan chan, nang bol thei chan chu kabol thei lou jeh a dem jong aumin, chong chu kihethem in. Konkhat chun ama hetna le chihna le ama station aphah lou jeh a, amusit lou jeh a dem jong aumin na. Konkhat chun ipi ham Pathen thu ahilou le lhagao nasei banga Satan le Pathen jong hekhen thei lou jong kium nalai jeh a chu chong chu dem khat le ni aumin tin. Chong chu kahethem in kei kalung ahang poi na. Nikho khat le Pathen ahetthem theina jong pen tin chule tulai jong hi atamjo hi ngaidam thum a hung uvin na. Mi tampi hi ngaidam hung thum ahin. Kahet khel jeh in kana dem in, kahetthem lou jeh in kana seisen ti hi ngaidam thum atam lheh e Pakai jal in na. Hiche chu ahile, keiho chu kalen in kathupi tina hilouvin, kapa chu adih atheng, Pathen chu adih tah hatchungnung hin, ama alhacha maimai, asoh maimai kahi. Kapan achate, mitchol bai ho toh theh ding le, damlou ho taopi dinga eingansi jeh a katoh ahibouvin na. Keima chihna thepna kagajil a, training kagabol a, ipi ham sum le pai ngaichana sponsor nei a Pathen natong kahi pon. Kapa kakihet jeh a kei kapa cha kahin, kapan tong ati ho bou katoh. Hichun koima ipi ham chunga lungnop mo nang kanei deh pon na. Ahin kidemto louva mipi hon jong tuchan a hung tao ho jong hung tao jing ding. Thingphung chu aga kihe ding ahi tin. Aga chu ineh jing u ahin na. Jani jingkah sesa damdoh ho bang chu vele chun akong na pa hospital a pat a soldoh pau lai a kichom a alhai le mipi kikap ta na. Khat pa tenggol, anpui pan a tenggol aputpi a keng dam ta chu. Pathen thangvah um thei dan. Keini bol hile iti kikiletsah da ta dam na. Abon a chu kapan adamsah e. Kanatong nati jeh a kitoh jeh a chu ama duty, aman adamsah e. Hichun, ipi ham, kiseiset noi kin, I don't care. Man kagel poi. Kipa ume. Laikah jong chu hoiten nahin hilchen in, aban le na last message jong chu mipi a dingin ahoi lheh in na. Hijongle, tunia dingin khumkha na nei tatin. Tuni TC Network Seigil Khomna ihin kihoupiu, Even Nu Chinkholam, GMFDI founder, Gospel Ministry for Disability India founder ahin, ama toh chomcha seigil khomna ikihounau hichan chu hitantin, TC Network seigil khomna ve jouse avelin nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Kipa ume nu. Kipa e boi, TC Network jong Pathen in phatthei boh jing hen.